Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungguh banyak sekali kehidupan di luar angkasa yang belum kita ketahui. Apakah Anda percaya bahwa kehidupan lain di semesta ini ada selain manusia? Dan tahukah Anda bahwa kehidupan itu benar-benar ada? Dan percayakah Anda akan sebuah benda yang akan melampaui batas manusia? Lantas, pernahkah Anda bertanya-tanya apa pendapat Al-Quran mengenai alien? Apakah Al-Quran memberi petunjuk tentang makhluk hidup di luar angkasa sana? Salah satu surat dalam Al-Quran yang menyimpan petunjuk adanya makhluk luar angkasa adalah surat Asy-Syura. Ayat ke-29 surat itu menyatakan, dan di antara ayat-ayat tanda-tanda kekuasaannya ialah menciptakan langit dan bumi, dan makhluk-makhluk yang melata, yang dia sebarkan pada keduanya, dan dia maha kuasa mengumpulkan semuanya apabila dikehendakinya. Hal itu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Quran Surah An-Nahl ayat 49 yang berbunyi, dan segala apa yang ada di langit dan di bumi, yaitu semua makhluk melata, dan para malaikat hanya bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka malaikat tidak menyombongkan diri. Baiklah, hari ini kita bahas video tentang makhluk luar angkasa dan rahasia besar Rusia dan Amerika mengenai UFO dan alien. Apa itu UFO? Benda terbang tak dikenal, dalam bahasa Inggris Unidentified Flying Object, disingkat UFO. Atau juga dikenal sebagai benda terbang aneh, disingkat beta, adalah istilah yang digunakan untuk seluruh fenomena penampakan benda terbang yang tidak bisa diidentifikasi oleh pengamat dan tidak terverifikasi walaupun telah diselidiki. Pada sesi wawancara televisi Amerika menyiarkan, seseorang komandan memberikan keterangan bahwa ada sebuah benda aneh yang melayang. Ketika kami melakukan latihan di pangkalan militer pesawat Air Force kami, benda itu berbentuk bulat dan melayang mengitari kami, seperti mengawasi apa yang kami lakukan. Benda bulat dan bercahaya, atau mereka sebut dengan UFO, di tahun 1890 yang menjadi ancaman tingkat 1 di Amerika. The objectives of the program are twofold. They're the same as they have been since 1953 when the regulations were different. First of all, to try to determine if the UFO phenomena presents a threat to the security of the United States. And second, to determine if the UFO phenomena exhibits any technological advances that could be turned into What's the record so far? Today we have over 10,000 cases of flight Patterson airplane, of which 646 have been identified. That's not to say that we could not have identified more cases if we had gotten to the observer quickly and checked the local activity. The Air Force has been accused from time to time of hiding information about UFOs. Setelah menjadi ancaman Amerika mencoba membuat proyek rahasia di Area 51 berupa pesawat terbang menyerupai piring terbang atau UFO dengan menggunakan teknologi canggih di masa itu. Proyek yang dikembangkan selama 7 tahun itu bertujuan agar manusia bisa berkomunikasi dengan makhluk luar angkasa atau bahkan menggunakannya untuk medan pertempuran. Tiga tahun setelah acara wawancara di Amerika, Rusia mengumumkan bahwa mereka membuat sebuah proyek yang diberi nama Rusia Defender Attacking Fly Over Sonic yang menghabiskan miliaran. Mereka membuat pesawat menyerupai pesawat UFO raksasa. UFO buatan Rusia ini memiliki banyak keunggulan dari proyek Amerika sebelumnya. Pesawat ini memiliki fitur teknologi siluman dengan penggunaan material komposit yang luas dan mampu mengembangkan kecepatan jelajah supersonik. Bukan cuma itu, UFO ini juga dilengkapi dengan peralatan radio elektronik onboard paling canggih termasuk komputer onboard,
kuat yang disebut pilot kedua elektronik. Kemudian sistem radar Su-57 tersebar di seluruh tubuhnya dan beberapa inovasi lainnya, khususnya persenjataan yang ditempatkan di dalam badan pesawat. Sementara penggunaan material komposit dan teknologi inovasi, juga konfigurasi aerodinamis, memastikannya tidak mudah dilacak radar ataupun inframerah musuh. Sigmund McNaught berharap bisa bertemu atau berkomunikasi langsung dengan makhluk luar angkasa tersebut. Banyak sekali orang yang menyaksikan proses proyek tersebut, namun 5 tahun setelah proyek selesai, militer Rusia mencakup erat kawasan proyek tersebut hingga masuk 10 top secret in the world, 10 rahasia dunia. Area ini bahkan lebih tertutup daripada area 51 dan dipastikan lebih berbahaya dari laut segitiga Bermuda. Apa yang orang Rusia pikirkan? Apakah mereka ingin mencari kebenaran makhluk ciptaan Tuhan yang satu ini? Atau mereka bukan hanya ingin berkomunikasi, melainkan untuk bekerja sama, mengembangkan teknologi yang bisa membuat negara mereka tidak bisa ditaklukkan negara lain? Hanya mereka yang mengetahui proyek besar ini. Berita terakhir yang disampaikan presiden mereka pada saat itu adalah, kami akan selalu menjadi negara yang kuat untuk melindungi negara yang lemah dan ditindas dari negara lain. Proyek tersebut kemungkinan diasingkan oleh Rusia di tempat lain atau bahkan di bawah tanah. Memasuki tahun 2000-an, seluruh negara mengalami kejadian aneh dan menyimpan 1000 misteri. Kejadian ini digadang-gadangkan sebagai dampak dari pembuatan proyek Amerika dan Rusia, mulai dari bencana alam yang tak diduga kedatangannya, atau secara mengejutkan tanpa teridentifikasi di radar cuaca, atau monster raksasa yang bersifat gas dan aerogreser, serta kedatangan para UFO dan alien ke bumi, serta di satelit tempat para astronom. Di tahun 2006 beredar video viral dan menggemparkan yang membuat jutaan pertanyaan yang sama. Apakah ini proyek Rusia Defender attacking flyover sonic, atau benar-benar makhluk luar angkasa yang mencari sumber pesan radio yang dikirim dari negara Rusia Amerika? Video ini diklaim sebagai video tanpa ada editan dan dibenarkan oleh Pentagon. Namun tetap saja Rusia dan Amerika membantah bahwa itu ulah mereka, serta pemerintah dan PBB tidak pernah membenarkan bahwa adanya UFO atau alien yang pernah datang ke bumi. Apa semua ini hanya konspirasi atau sengaja ditutup-tutupi agar tidak membuat kericuhan serta kepanikan pada seluruh umat manusia? Benda angkasa tersebut mengitari sebuah kampung di daerah Malaysia serta dibayai dengan terjadinya badai angin. Saya telah mengumpulkan banyak data dan video yang jelas yang telah dibenarkan oleh Pentagon tanpa adanya editan atau rekayasa. Kejadian ini menjadi sebuah bukti bahwa UFO atau alien benar-benar ada dan mengitari bumi. There's nothing otherworldly about it. Fletcher Gray of the Mutual UFO Network deduced it likely stemmed from nearby highway lights. It's also worth noting that Houston endured a thunder and lightning storm that night, which may have happened. Still, how bad would it be if alien life was still sitting there? Number 16, Humboldt Basso upload video. In 2007, a Turkish night guard named Yakup Yanni holiday noticed strange activity in the sky and started filming. He kept his eye on the sky throughout the next 4 years. The UFO that repeatedly pops up in these videos certainly looks like a spacecraft, even calling to mind the ones from War of the Worlds. Upon further inspection, some claim that you can spot 2 alien heads peeping out of what appears to be a window or a door. Our eyes may be deceiving us, but ufologist Nick Pope described Yalman's findings as, quote, a turning point for Turkish UFO studies, adding, quote, the authorities can no longer turn a blind eye to this. College professors noticed somewhere between 20 and 30 lights shimmering in the sky. 5 days later, Texas Tech freshman Paul Hart Jr. gazed out his bedroom window to find a cluster of lights forming
managed to take 5 photos of lights, getting them published in various newspapers and Light magazine. This caught the attention of the Air Force, which launched an investigation. At first, they believed the Lubbock lights were really bubbles. The Air Force eventually announced that it wasn't a boat or a spaceship, but a, quote, easily explainable natural phenomenon, without unveiling what the phenomenon actually was. That's not suspicious at all. This incident can be broken into 2 phases. First, a V-shaped formation was seen flying over Phoenix, although little footage exists of this event, and the footage we do have is no quality. There's more documentation of the second event, which saw 5 circular lights floating in the night sky. There were many events, starting at 3 p.m. in the afternoon and continuing all the way until 5:30 the next morning. Even with numerous photographs, videos, and eyewitness accounts, though, a giant question mark continues to entertain at the Rafael Hernandez Airport, located in Aguadilla, Puerto Rico. A video was taken of an unknown object swiftly flying over land and then seeming to submerge underwater. After doing so multiple times, the object appears to split in 2. Supposedly, the U.S. Department of Homeland Security tried to keep this under wraps, but the video was eventually leaked by an anonymous whistleblower. A group known as the Scientific Coalition for Ufology was responsible for posting the footage online. According to the SCU website, it, quote, exhibits characteristics that cannot be explained by any known aircraft or natural phenomenon. Number 4, the McMinnville UFO photographs. In 1950, Evelyn Trent noticed an ominous object levitating around her family's farm in McMinnville, Oregon. She alerted her husband Paul, who took a group of photographs before the UFO became west. In another account they gave, Evelyn and Paul both saw the UFO at the same time in their backyard. Either way, the farming couple's pictures eventually made their way into Life magazine and other publications, igniting one of the most leading debates in UFO history. Physicist Bruce Maccabee believes that the UFO in the photos was, quote, real and, quote, physical. Non-believers like Philip J. Glass and Robert Schaefer, meanwhile, say the photos were faked. The Condon Committee's videos is Gimbal, which the Navy captured the same year as Go Fast. Oh my gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots per hour. Often getting mixed up with the USS Nimitz UFO incident, this sighting actually took place aboard the USS Nimitz. Of the 3 photos, the object in the photo arguably jump to any investigator West called all these sightings believing the object is just honestly, It's in the military's best interest to figure out what it is because it's a question of security, both for the military planes and also for civilian aircraft as well. And, it's not just the U.S. government that's actually looking into these reports. We do know that both the Chinese government and the Russian governments have similar programs, and they're looking into similar reports about their airspace as well. And, reports like this have a long history. The United States first started looking into reports of UFOs rather actively as far back as 1952, if I'm not mistaken, with Project Blue Book. So at the end of the day, it's a question of security from a military perspective. Devices report generated something. Well, it is kind of like a perfect storm. I mean, if you think about it, when we hear UFOs, what kind of things do you think? Identified flying objects. The federal government is unable to explain as many as 143 objects encountered on military aircraft. In the last 7 days, despite speculation in social media, the report does not suggest aliens might be behind the sightings. But it does say that identifying the objects or phenomena may be beyond the existing means of the American military. It's a mystery that has stumped some of the most powerful people.